Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель» у студії Наталі Гнатенко. Доброї раніці. Сьогодні означається День Содружності Націй. У Гомелі до його приміркували міжнародну студентську зустрічу, організаторами якої виступили обласне відділення фонду «Міру» і обласний комітет БРСМ. Для уділу у міроприємстві запрошені каля 600 студентів з більш як 30 держав світу, які зараз вучаться у вищих навчальних установах в області. У Гомелі відкрилася 10-та республіканська спеціалізована будівнича вистава «Будуєм дом». Вона буде працювати на протягу 3 днів у Палаці легкої атлетики. Організатором спеціалізованої вистави з'являється Гомельське відділення Білоруської гандльово-промислової палати. Сьогодні уділ у ЙОЙ приймають підприємства Гомельщини і різних областей Білорусі, а так само ділові партнери з Російської Федерації і Казахстана. Вероніка Ворошилина володіє подробязностями. Республіканська будівнича вистава «Будуєм дом» – одна з найбільш масштабних спеціалізованих вистав, що проводиться у Гомельській області. Однак юбілейну 10-ту організатори вирішили провести з ще більшим масштабом. Експозиція зайняла порядку 600 квадратних метрів. Настільки велика територія відведена упершиню за 10 років існування вистави, яку упершиню сьогодні вона доповнилася ще й відкритою пляцовкою. В преддверии строительного сезона, конечно, интерес к таким предприятиям просто жителей есть. Нас же, конечно, значит, в значительной степени интересовали именно деловые контакты и то, чтобы предприятия нашей строительной сферы имели возможность презентовать себя. Поэтому здесь абсолютно разные предприятия, как те, которые производят продукцию, так и те, которые оказывают услуги строительные. Будовнішая техніка і матеріали, спецвопратка, предмети інтер'єру і ландшафтного дизайну. Усе гэта і многое іншае представлено на республіканской спеціалізованій виставі «Будуєм дом». Свою продукцію і послуги презентовали переважно предприемства Гомельщини і різних областей Беларусі. Долучились і замежные деловые партнеры. Наприклад, комбінат керамічних виробів города Клинцы Бранской области представил свою цагляную продукцию. Предприемство «Молодое» специализуется на выпуску цеглы от шматликих облицовочных до паризованных блоков. Надеемся на партнерство с белорусской стороны. Ну, ввиду того, что Беларусь у нас присутствует на рынке везде и всюду. Скажем так, даже личный свой дом. Когда-то я покупал минский кирпич для строительства. Но теперь будем предлагать свои высокого качества и более низкая цена. Мы надеемся этим завоевать рынок, ну, найти какую-то нишу свою, скажем так. У рамках открытия выставы «Будуем дом» отбылся круглый стол по сотрудничеству у будовничей сферы. Удел им приняли керуники областной улады, Гомельского отделения Белорусской гандлево-промысловой палаты, белорусских предприемств, а так само деловые партнеры из Российской Федерации и Казахстана. До речи, Гомельская область моя вельми выгодное географичное становище, а тому многие затекавленные у сотрудничестве с нашим регионом. У тем лику и приватная компания «Алихан» города Атырау Республики Казахстан, якая оказывает полный комплекс послуг по будовничеству гандлевых центров. Зараз Гомельское отделение Белорусской гандлево-промысловой палаты мае погоднение с аналогичной организацией палаты предпринимальников Атырауской области, а так само імкнецца развивать отношения на узровне областей. У целом деловые перамовы являются неотъемной часткой подобных специализованных выстав. БНы дозволяют удельникам обмерковать шерох важных сустречных пытаний, разглядеть шляхи супрацовництва и вызначить перспективные совместные проекты. Вероника Ворошилина, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель». Больш як 90% предпримальників Гомельської області, які ожицівляють рознічний гандель товарами легкої промисловості, приступили до роботи. Почекати ще некий час вирішили тільки каля 300 чоловік. Олег Сентеров ознайомився з даними податкової інспекції і побував на Гомельському центральному ринку. На питання гандлювати чи ні, усе більш індивідуальних предпринимальників відказують становча. Коли постану на 12 лютого з 5 тисяч зареєстрованих ЄП, один податок заплатили тільки 3 тисячі чоловік, то про 4 дні вже 300. Зараз один податок уплачений у 4300 індивідуальних предпринимальників. На Гомельському центральному ринку за останній місяць до роботи приступили біля 170 предпринимальників, і сьогодні гандлюве місце заповнено не на 80%, при тим, що до середини лютого практично усі ролети були зачинені. Вертаються навіть ті, хто поспробував гандлювати у Росії. Як висвітлилося, Федеральна податкова служба свою справу ведає, і без офіційної уплати податку можна отримати вельми значні штрафи. Що тичиться перевірок на айчинних ринках, то вони протягуються згодно з затвердженим у минулому році планом. З ним любий жадаючий може ознайомитися на сайте Комитета державного контроля. Проверки позаплановые так само не отменяются, а только у выключенных выпадках. Приведу пример. Если, допустим, индивидуальный предприниматель торгует без уплаты единого налога,
и мы это устанавливаем, мы выявляем такой факт, то, безусловно, назначается проверка, выписывается предписание, и индивидуальному предпринимателю, конечно, сулят и штрафы. Факт, який означають практично всі індивідуальні предпринимальники, сьогодні-то вельми значно узросла конкуренція. Кожен жадає пропонувати нечто оригінальне, інакше реалізувати товар вельми тяжко. При цьому привозити його з Росії становиться все більш складно. Предпринимальники цієї країни тепер не вельми імкнуться мати справу з білорусами. Федеральна податкова служба так само почала перевіряти правильність оформлення документів, і не усім це сподобається. Невыгоднее, потому что большая волокита с документами. И с белорусами 13 января поехали. За руки хватали, пожалуйста, купите у нас товар. Они страдают, что Белоруссия перестала покупать. А 21-го поехали, они говорят, белорусы не надо. С вами сильно большая волокита. У таких умовах частка предпринимальников переорієнтувалася на айчинних витворців, але наскільки це вигідно, відкрито не каже ніхто. Зараз у предпринимальників айчинну легку промисловість увогулі хвалити не вельми прийнято. Напевно, тут є елемент конкуренції з боку тих, хто гандлює імпортним товаром, але відомо і те, що білоруська продукція часто справді зовсім не танна і має значні проблеми з дизайном. Хоч і тут предпринимальники знаходять вийсця. Валентина Філіпова, наприклад, гандлює виключно айчинним жіночим одягом. Жінка переконана, сегодня у покупников повинен быть выбор. Мое мнение, что покупатель должен иметь право выбора. Кто-то хочет белорусское, кто-то хочет польское, кто-то турецкое. Кто-то одевается только в белорусское, а кто-то не признает белорусский товар. И еще я хочу уточнить, это не государственный белорусский товар, это частных предприятий товар. Выбор, конечно, огромный. По поводу государственного товара белорусского сказать ничего не могу. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель». Протягуємо випуск. Гомельська м'ясомолочна компанія отримала одразу 32 узнагороди на виставі «Прадекспо», яка завершилася у Москві. Гэтая вистава лічиться найвялікшою демонстраційною пляцовкою харчовой продукції у Європі. Для айчинних перепрацовщиків отриманыя узнагороди не тільки признання високої якості продукції, але й підтвердження правильності проводимого курсу по поширенню асортименту і пошуку нових ринків. Летась гомельська м'ясомолочна компанія мела партнера у 15 країнах світу, причому поставки ажиттєвлялися навіть у Нігерію. У гэтым годзе почалися поставки молочних консервів у Таджикистан і Туркменістан. Проводяться перамови з Китайською Народною Республікою. Разом з тим у холдингу підкреслюють той факт, що починаючи з минулого года умови для зовнішньоекономічної діяльності почали погаршатися, що примушає приймати додаткові міри по повищенні конкурентоздольності продукції. Год предстоит достаточно напряженный и тяжелый. Из-за того, что мировые цены на те продукты, которые мы производим, это молочные и мясные, они демонстрируют достаточно высокую волатильность и не показывают рост. Они снижаются. По крайней мере, не, растут не так, как бы мы хотели. Поэтому работа будет очень напряженная, очень тяжелая. Но мы сделаем все, что необходимо. 12 соковика у Гомельском городском центре культуры пройдут 4-й республиканский фестиваль прохожести «Золотая пролеска 2016» и открытый чемпионат Гомельской области по цирульницким майстерстве, декоративной косметике и ногтевом дизайне. У конкурсе примут удел больше, как 90 представников сферы послуг. Вясна – час пераменаў. Варыянты вобразаў і сучасныя тэндэнцыі прадставяць на фестывалі ў Гомелі. «Золотая пралеска» – гэта пэўны рубеж пераходу працы ў сапраўднае мастацтва. Наведвальнікі змогуць на свае вочы назіраць змяненні, што будуць адбывацца з мадэлямі, наведаць майстер-класы знакамітых стылістаў і візажыстаў і скарыстацца іх паслугамі. Будет площадка выставочная, на которой будет организована ярмарка-продажа парфюмерно-косметической продукции и парикмахерского инструмента, на которой будут еще проводиться мастер-классы от некоторых фирм. Очевидно, там, может быть, вас и попросят стать в качестве модели. Для самих майстров конкурс – выдатная стартовая пляцовка. У рамках фестивалю, кроме пераможцев у 20 основных номинациях, будуть визначені удільники, які представлять Гомельську область на чемпіонаті країни «Стилі пригажості». На гэтым тыдні беларусы святкуюць масленіцу, не выключэнне і рэчыцкі цэнтр рамёстваў. На майстер-клас па вырабе вясновых жаўрукоў трапіла наш корэспандэнт Святлана Князева.
Тое, што Рэчыцкі цэнтр рамёстваў рыхтуецца да масленіцы, бачна здалёк. З вокнаў установы глядзяць жаўрукі, гатовыя выпрыхнуць на вуліцу, каб разам з усімі сустрэць вясну. У самім цэнтры кіпіць работа. Дырэктар установы Юлія Крагель у сваёй сям'і, прадстаўніца ўжо не першага пакалення, якой займаецца народнымі промысламі, дэманструе нашай здымачнай брыгадзе майстар-клас. Я вам раскажу, пакажу, як делаецца саломенная птичка. Называецца жаваронак. Это адна із найболей простых, найболей традиционных и наиболее востребованных форм базовых в соломоплетении. Некалькі рухаў умелых рук і вясновы жаўрук гатовы. Юлія кажа, дзецям вельмі падабаецца саломапляценне. Дарэчы, у цэнтры школьнікі разам са сваімі бабулямі маюць магчымасць займацца лозапляценнем і лепкай з салёнага цеста. У нас функцыяніруюць тры клубных фарміравання, два кружка, в асноўным дзеці 6-10 лет. І ёсць любіцельскае аб'яднанне «Ажур», дзе возрастных агранічэнняў нет. А яшчэ тут дапамагаюць развіццю малога прадпрымальніцтва ў сферы народных промыслаў і рамёстваў. У цэнтры бяруць на камісію вырабы майстроў горада і раёна. Такім чынам даюць магчымасць усім жадаючым набыць рэчы, якія спадабаліся. Часта сярод прапанаваных работ сустракаюцца сапраўды эксклюзіўныя варыянты. Ад разнастайнасці тэхнік, прадметаў, сувеніраў у рэчыцкім доме рамёстваў вочы разбягаюцца. І ўсё справа рук мясцовых жыхароў. Ось такі цудоўны гліняны сувенір, напрыклад, вырабіла жыхарка вёскі Дняпровец. Дзіна Дунец сама гліну здабывае, сама апальвае і сама распісвае. Бондарства, разьба па дрэве, коўка, бісераплятенне, біжутэрыя ручной работы, выкананая ў незвычайных тэхніках, сувеніры з гліны, лялькі-тыльды, шкатулкі-вышыванкі, вельмі папулярныя ў гасцей з-за мяжы. Усе вырабы вельмі прыгожыя і ўсе ручной работы. Когда смотришь на вещи, сделанные своими руками, то понимаешь, что в каждую вещь вложена частичка души, любви мастера, а это есть самое ценное. Светлана Князева, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель» з Рэчыцкага района. І аб спорце. Больш як 130 юных баксёраў з Беларусі і Украіны прынялі ўдзел у адкрытым першынстве дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы «Амега». Турнір традыцыйны. Ён праводзіцца ўжо больш як 10 гадоў. Аднак цяперашнія спаборніцтвы асаблівыя. Яны прымеркаваны да 15-годдзя спортшколы. Максім Савін працягне. Дзіцяча-юнацкая спартыўная школа «Амега» функцыянуе пры прафсаюзным камітэце Гомельскага інжынернага інстытута МНС. З дзецьмі працуюць па чатырох напрамках – спартыўнае скалалажанне, бокс, парусны і пажарна-выратавальны спорт. У школе займаецца больш за 300 хлопчыкаў і дзяўчынак. Для спартшколы 15 гадоў узрост вельмі юным. Аднак і за гэты час тут з'явіліся свае традыцыі і поспіхі. На сегодняшний день у нас в зборной Республики Беларусь находятся три учащихся по боксу в сборной команде, участвовали в прошлом году в чемпионате Европы по боксу. А также у нас замечательное отделение есть парусного спорта, в котором у нас два учащихся находятся в сборной Республики Беларусь. Ко всему прочему, у нас еще есть пожарно-спасательный вид спорта, который за это время воспитал чемпиона мира. Больш за 10 гадоў адкрытае першынства спартшколы «Амега» збірае юных баксёраў з Беларусі і Украіны. У цяперашнім турніры прынялі ўдзел больш як 130 баксёраў. Байцоў даслалі многія рэгіёны Беларусі. Шырока прадстаўлена Гомельская вобласць. У ліку ўдзельнікаў спартсмены з Гомеля, Рэчыцы, Жлобіна, Лельчыцаў, Веткі, Мазыра. Гонар Украіны абаранялі баксёры з Чарнігава і Славутіча. Украінцы, дарэчы, частыя госці не толькі на турніры школы «Амега». Спаборніцтвы ў Беларусі даюць моладзі неабходны міжнародны вопыт. Турнир проводим, они к нам приезжают, мы к ним. Вообще в Беларуси много ездим. Очень всегда хорошие соревнования, организация, всегда тепло принимают. Приезжаем, как все, домой. Бокс растет в Беларуси, уже достойные бои. Как бы уже международный опыт приезжаем. Они уже у нас увереннее потом на Украине боксируют. Узнагароды на турніры лёгка не даваліся. Усяго разыгралі 25 камплектаў медалёў. Самы вялікі ўраджай у баксёраў Гомельскай вобласці – 19 першых месцаў і 18 другіх. У актыве выхаванцаў спартшколы «Амега» 6 залатых і 2 срэбраныя ўзнагароды. Максім Савін, Ігар Марышчынка, телерадыёкампанія «Гомель». І на гэтым наш ранішні выпуск завершаны. У студыі працавала Наталія Ігнатенка. Я і мае калегі жадаем вам удалага дня. До новых сустрэч у эфіры.